Bonsoir à la Maison Poème. Bonsoir. Comment ça va? C'est compliqué cette question parce que c'est un peu binaire. Même pas. Il n'y a que comme option « Ouais !» Bon, dans la culture du divertissement, évidemment. Si c'est la Maison Poème, c'est encore un autre délire. Alors, dans la culture du divertissement, il y a aussi quelque chose qui est un peu très répandu. Voilà, c'est un peu une tradition de commencer par quelque chose qui va réveiller le public, chauffer la salle. Mais non, voilà, je pense que je ne suis personne pour décider si vous êtes trop mi-molle ou ceci, cela. Franchement, je vous trouve super. Réagissez comme vous voulez, montez sur votre fauteuil pour danser ou mangez votre Tupperware de patates. C'est super. Mais je vais quand même saisir cette tradition du music hall avec un truc qui réveille parce que moi j'ai besoin d'être un peu réveillée. J'ai joué hier soir dans un cabaret à Marchand-Famenne. Grosse soirée. Sans commentaire. Et donc je vais commencer par quelque chose qui me réveille. Et j'espère que ça vous éclaboussera. C'est une métaphore. Cette chanson s'intitule « Douve ». Quand tu veux. Eugène n'est pas du genre à se laisser faire, sauf quand il veut que je lui fasse sa petite affaire. Eugène, il a son imaginaire, et dans son monde à lui, c'est une princesse, ma princesse. Douve, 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 au fond des douves. Eugène est une princesse du genre qui se tient en laisse. Eugène est une princesse du genre qu'on attache à une chaise. Eugène est prisonnière dans un donjon, mon donjon, car dans son monde à elle, moi je suis son gardien de prison. Douve, douve. Eugène veut que je la traîne par la traîne dans la boue. Eugène veut que je la traite de tous les noms tabous. Eugène c'est ma princesse, ma maîtresse, elle décide, mais son imaginaire elle imite féminicide. Eugène veut que je la traîne par la traîne, tout au fond des douves. Princesse en stand-by, mouchoir blanc bye bye. Princesse dans l'aile ouest, bye bye dans sa tour. Princesse en stand-by, mouchoir blanc bye bye. Princesse dans l'aile ouest, bye bye dans les tours. Par la traîne, que je la bute. Ce qui me gêne dans cette affaire, c'est les insultes, je vois pas le but. Et je vous laisse deviner ce qui rime avec hutte. Eugène, c'est ma princesse, ma maîtresse, tout ça m'excite. Mais son imaginaire est sexy, mais sexy. Faudrait que je lui dise ça à Eugène, plutôt que d'étaler là sur scène. Eugène, je veux bien être ton dominant 2 minutes. Et on peut y aller loin dans le gore, c'est ton corps, mais pute, c'est pas une insulte. Non.
Est-ce que je suis suffisamment dans la pénombre pour faire une ambiance un petit peu mystique? Parce que vous, c'est particulièrement mystique. La créa-lumière sur ce public, j'adore. Je n'ai pas peur de tes mains immenses. J'ai peur des petites mains. Je n'ai pas peur de tout cet air qui te gonfle de rage. Quand tu traînes ta colère en nuage dans le désert, tu ne m'attendais pas si vite, tu t'attendris quand j'hésite à revenir vers toi avec mon verre d'eau. Sans tort, sans torche, tu flambes sans éclairer la voie. Sauf quand pour te voir de plus proche, je te le demande à mi-voix, que j'aime m'étendre sur tes chardons doux. Ce n'est pas de la cendre, le charbon roux même. Si ce n'est plus non plus de l'arbre qui te pousse dans la barbe, moi, je n'ai peur ni de la distance, ni de l'abandon, mais bien des liens d'attache. Les châtiments d'amours exemplaires, la pureté qui peut plaire au plus grand nombre. Non, je n'ai pas peur de l'ombre, encore moins de l'enfer, mais que l'on m'enferme avec des louanges et des chantages sans tâche, sans tâche, sans tâche. Je ne crois ni aux vampires, ni même aux démons. Je crains les empires et les prisons qui se déguisent en dépendance d'affection. J'aime bien tes mains immenses, ta barbe en chardon. Tu fais feu d'un charbon qui crame sans éclairer le chemin. Tu trimbales ta colère en ballon d'hélium à la foire. Moi, ce sont des petites mains qui m'ont violé, des sourires en pleurs qui m'ont supplié de me taire, des lueurs sûres et claires qui m'ont indiqué puis interdit de regarder. Et je traîne cette colère en chaîne d'or des rivières, et je dépose mes peurs en toute petite monnaie sur ta table de chevet, et je vais m'étendre sur tes chardons doux. Ce n'est pas de la cendre, le charbon roux même. Si ce n'est plus non plus de l'arbre qui te pousse dans la barbe.
petites mains. Les petites mains jouent de la viole de gambe, un instrument de musique ancienne, avec la caisse en bois courbe entre les jambes et un archet de cheveux au bout des doigts. Peut-on bander la viole? Peut-on bander l'archet pour faire de la viole une parfaite flèche d'amour? Ces petites mains me jouent comme un air de viol où les... Je vais reprendre, excusez-moi. Les petites mains jouent de la viole de gambe, un instrument de musique ancienne, avec la caisse en bois courbe entre les jambes et un archet de cheveux au bout des doigts. Peut-on bander l'archet pour faire de la viole une parfaite flèche d'amour? Ces petites mains me jouent comme un air de viol où les deux corps sont en couple. Un petit air de lutte au féminin, fait main dite petite et mine de rien. Comment chanter juste là-dessus et dire avec des notes que j'ai passé mon passé à ne pas oser dire non, puis à penser pardon par honte, et qu'elle a passé un peu du sien à me redessiner par onde de choc. Les petites mains jouent du luth baroque, un instrument de noble origine, avec un manche immense pour atteindre les cimes les plus graves du spectre et que redessine sa caisse sous les caresses du plectre. Le luth baroque n'est pas un instrument très souple, ce sont des doubles cordes à mettre d'accord. On passe des heures à essayer de s'accorder, puis on passe tout le concert à jouer un petit peu faux. Ma peau séparait-il du bois de viol, du bois de luth? Voilà les légendes dont m'ont bercé les archets de gambe que me chante la musique ancienne. Il paraît que mes jambes feulent, qu'elles vous attirent de ma chambre, vous jouez des senteurs de sienne, que mes hanches aussi feulent, qu'elles attirent les faveurs de vos étuis. Mais je sais, moi, que je me suis fait centaure, centenaire satyre, mi-être de corps humain, mi-écorce de hêtre. La Daphné se métamorphose en un satané laurier pour échapper à l'Apollon. Mes jambes de branches saturent de sutures font des nœuds d'ossature et mon tronc en peau de colon est tordu. Taille-y seulement des instruments. De torture si tu l'oses, tu n'en tireras plus. Ni viol, ni lutte, pas même des pièges. La musique ancienne n'a jamais été la mienne et pourtant mes mains se souviennent des leçons de solfège. Comment s'y prend-on quand on n'avait pas bien appris que c'est aussi de bon ton de ne pas avoir envie de ses envies et de demander à l'autre de ranger son désir dans un étui étanche? J'ai dû m'éprendre de tous ces mensonges car il n'y avait rien de trop étrange. Peut-on brandir l'arc-en-ciel et faire de la lutte une cause plutôt qu'une conséquence? Ces petites mains me jouent comme un air de viol où l'un des deux corps, en l'occurrence le mien, était un homme trans avec des seins. Un petit air de lutte au féminin fait main dite petite et mine de sainte. Je veux en parler bien et dire avec des mots simples que j'ai passé mon passé à ne pas oser dire non, puis à penser pardon par honte, et qu'elle a passé un peu du sien à me redessiner par onde de choc entre les jambes. Les petites mains jouent du luth baroque et de la viole de gambe. Le soleil, qui suis-je? Mon ombre me montre quand, et je sais qu'il est temps. Je me lève, elle s'étend. Je suis mon ombre, une flèche contre un cadran.
je fais la girouette. Mon ombre me montre l'ouest. Entre peser le pour et le contre, et puis jeter du lest comme les restes, mon ombre me montre. Je suis malade en fait, lamentable que me répète le fin fond de ma tête, fou qu'on me souffle à l'oreillette. J'en ai marre d'avoir mal et j'en meurs à petit feu. Mais je veux vivre vieux, pouvoir vivre ça, et je veux aller mieux, y aller avec toi. Oui, je veux qu'on aille quelque part de normal, avec toi en vacances. C'est bien la première fois que j'y pense. Qui sait d'où est née cette pensée? Aucune idée que c'est doux, si doux la peau, quand ça a été usé autant, vient tout près me caresser, mais lentement, car je suis malade en fait, lamentable que me répète le fin fond de ma tête, fou qu'on me souffle à l'oreillette. J'en ai marre d'avoir mal et j'en meurs à petit feu. Mais mon ombre me montre là où se lèveront les soleils qui suivront. Mon ombre se montre quand il y a du beau temps. Je me lève et si tout s'éteint, je te suis comme mon ombre. Oui, oh, je veux vivre vieux, pouvoir vivre ça, et je veux aller mieux, y aller avec toi, oui. Et je veux aller mieux, y aller avec toi, y aller avec toi. Continuez d'applaudir, j'ai pas changé mon set. Pénible, c'est pénible. Cette obligation de faire participer le public alors que je sais pas, c'est une soirée intellectuelle. Excusez-moi. Trois épisodes et un épilogue. Premier épisode, goût de brûler. Un ciel contraste entre orage et accalmie, les plus rigoureux désastres de nos familles, et nos caresses sauvages, et nos caresses sauves, la rumeur blanche de nuages en pauvre dynastie, un ciel à prendre comme une pastille, un ciel à prier pour qu'il parle, et lui faire boire notre filtre de perles pâles. Un ciel s'enroule sur ses propres secrets, tremble, change de couleur, de reflet, se trompe de douleur et de regret. Un ciel qui s'écoule contre la vitre, s'écroule contre nos peaux que mon stylo habille de mots. L'étendue des terres recouvertes de bitume se languit de la lave. Un ciel que recouvre une brume de cendre bleue. Et nos lèvres, et nos langues, et nos os, et nos feux, et le verbe prendre à des sauces aigres douces. Un ciel prodigue de quoi se goûter sur le pouce. Glandes lacrymales, bulbes de fièvre, lèvres acidulées, gouttes de cire, gouttes brûlées. Deuxième épisode, par les cheveux.
Mon désir ruisselle de cheveux et de perles contre ta cuisse et ton front. Mon plaisir est le sexe d'une fleur sans fin, spectre sans fond. Le corps me quitte, encore des résidus de colle après en avoir arraché l'étiquette, sortilège de l'école. Souvenir des protocoles, spasmes éthiques, maudites psalmodies énormes. Pourquoi tu peux pas te détendre? Pourquoi tu peux pas te défendre? J'ai grandi sous garantie et j'attends encore que ça casse pour être remboursé. Vague, vague déception de soi, vague mais vagues habiles. Refus de s'abandonner aussi facile, reflux. Je reviens vers toi, à pas de vague, par épaisseur, je suis vaguement docile. Demande-moi de t'obéir, demande-moi de m'oublier. Demande-moi de t'élever un déluge comme une statue de ciel. Commande-moi. Commande-moi, te dis-je, commande comme je te l'exige. Tendre pli bleu, froid bleu, cendre bleue. Cassandre, tu plies sa pierre fendre, la paume de tes beaux yeux. Tu me tires quelques nouveaux soupirs par les cheveux. Troisième épisode, la gare. Les deux corps sont plantés, les conditions, le contrat, la formule. Au jardin des compartiments, l'on décortique désir, sensation, émotion, sentiment. Sur quel coin d'ombre se penche la lampe de poche? Sur quel comportement de proche en proche, sur quelle couverture je projette une fermeture, sur quel abstrait j'incarne mes propres complexes, sur quel simple j'y vois du très complexe, stress, post-trauma, j'ai trop mal. Mais là, j'ai trop envie de toi. Ma tête est pleine de nœuds, mon ventre est plein de nœuds, mon sexe est plein de nœuds qui s'entremêlent avec ceux de mon ventre et ceux de ma tête, et j'aurais tellement préféré être fier de moi, fier de ma tête, fier de mon ventre, fier de mon sexe, fier de mes complexes, fier de mes nœuds. Il y a toutes ces couches, toutes ces épaisseurs que ta douceur me déshabille, et ça prend des heures et des heures. Et tous ces lacets, nœuds solides et nœuds saoulants que ta tendresse me défait en s'écroulant, quand tu me serres selon mes humeurs, quand tu me supplies de te faire douleur, et ça prend des heures et des heures pour se nettoyer toi et moi de tous nos déshonneurs, ces déshonneurs qui nous ont été confiés en garde à vue. Je les rends, je me rends, je te rends toutes tes majestés, toutes tes splendeurs. Et ça prend des heures, et des heures, et désir, et désir. Et d'usure en usure, je te rassure, pour quelques-unes de ces heures, au moins, tu es beauté. Tu es beauté plurielle. Tu es centre, tu es ventre plissé, doux, dénoué, dénué de cendres. Laisse-la ce pourquoi tu as été doué. Laisse-moi t'être dévoué. Je te rends toutes tes majestés, toutes tes splendeurs, et ça prend des heures, et des heures, et désir, et d'usure. Aujourd'hui, un autre astre se lève. Un ciel contraste avec nos nuits inouïes. Retour au jour, retour au désastre de mes fermetures éclairs, mes ponts-levis, mon système de survie. Survivre au plaisir de l'oubli. Retour au nœud, je ne sais pas ce que je veux à part. Conduis-moi à la gare comme à la guerre. Mais s'il te plaît, tes cils, nos plaies, la gare. Épilogue. Ta patience. J'ai dit, merci pour ta patience. Tu as dit, c'est beaucoup plus que de la patience. C'est de l'amour. Bravo.
se retrouver en bas pour le karaoké où nous attendent Elfo et Lofi, avec qui, avec Lisa également, on était en collaboration make-up ce soir. Fil conducteur graphique. Donc on se retrouve au bar dans quelques minutes. Merci beaucoup.